Karano di Minangkabau ko karajo nan paliang takuik kan duo nyo, Bu. Partamo, makan dakek mintuo, nan kaduo, mangaji dakek urang santiang. Tu abih kapandaian wak dinyo tu. Baa makan dakek mintuo. Contoh, bapak-bapak dulu, tamasuak Pak Sekda, wakatu nikah-nikah bini partamo dulu, ibu kalau ngecek bini partamo tu lah nariang talingo. Mukasuiknyo partamo baliau nikah, tu nah. Nah, ado karupuak anyang, ado maco bulek, ado randang ayam, ado gulai dagiang. Sakatiko makan baru-baru di rumah mintuo dulu, nan ma Apak ambiak? Anyang. Sudah tu, karupuak, samba lado. Nyo kuciang, ayam tu ambiak an. Mode tu lo nyo caciang dalam randang tu ambiak an. Ka maambiak, caliak mintuo nyo, caliak jo ka awak. Tu akie-akie bapupua jo karupuak anyang tadi, Pak. Beko lah jan 11 ari mandaruik paruik ko. Hanyo ka bini, baok randang tadi kamari lah, katonyo. Nah.